Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 19 tarík, 10 mac, 2025. Alhamdulillah, añárar Rohingya National Education Board or mataháte zaga bazaga Rohingya fonná loiyóre ar fúañti fúañti Arobi, English, Burmese iín loiyóre foráfori ókkol solodde, héçe bútore aijja ekkán Baluhali camp 10 or mazé ekkán mottor añár húzure forá de ekkán center mazé enter loibolla hoiyóre añárar board or torfóttun enter loibolla hoiyóre aiccé. Toi hás gorí onora fottí ekzone dua goríba, húzuror fuainde aró muúmikká torki zafan aijja enter loibo de Rohingya cúrur kaida kitabor. Ar onora fottí ekzone fuaindólla dua goríba. Ar koumi fonnar board or mataháte alhamdulillah decót ar bidecót, eilla Bangladec zeçé zeçé Rohingya asé, héçe héçe Rohingya fonná loiyóre foráfori solodde yián onora beggúne dekór. Te endilla ekkán, éçe bútottun aijja ekkán asé, center or hodún gura fuainde, mottor fuainde, Rohingya cúrur kaida kitab foddé íba hotó dinot foriyóre fúraiyóre aijja enter der, yiánor dase añára húzurottu fusár loiyum, ar húzure hotó dinot forar, ar dase fuain hodún asé, hín beggún incállah onora zani faribá. Assalamu alaikum. Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Húzuror namgán hona de? Añár nam óilde Rohimullah. Ji, onor kemfor thíkana hoddúrot, one hoçé fonná foró, hon mataháte foró, yián hoó de. Alhamdulillah, añára dase fonná foraidde dase yián óilde kemp óilde 10. Ji. Bollok óilde 31. Ji. Rohingya koumir fonnar board or torfóttu añí Rohingya fonnare ki gorí? Forair fuaindóre, moktor fuaindóre. Alhamdulillah, aijja moktor fuaindóttu ki forikká loito, emtihan loibolla biliyóre aiccí, fuainde emtihan deri di. Te one forai diyar homoi hodin óiye? Añí forai dide 5 mac óiye. 5 mac one fuaindóre ki gorí félaiyo? Cíkai félaiyo, cíkai félaiyo. Te onottú fuain hozon asé? Añáttu fuain asé fañs zon asé de, kelas ar uggwá asé, aijjó ki no goríba, céc no óiye te forikká lla toiyari no goríba. Ji, cúkran, jazakallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rohingya koumi fonnar board or torfóttu kainor sual ókkol 2025 or. Nizor nam, bafor nam, foidaic, Arkanor thíkana, Arkanor thíkana, fara lekíba, town lekíba. Aiyó, añára ek lombor sual buzí sai. Ek lombor sual hezor horof ar lora ulda fulda lekí baade 1 óite 10 foijjonto gona lekí do. Ek lombor sual buijjó to? Dui lombor sual, a for, i for, 10 óttu fottek gole tuinna tuinna mesal lekí do. Tin lombor sual, kinna wa, kinna ya, nga, ar nga loi tuinna tuinna mesal lekí do. Tin lombor sual buijjó né? Sair lombor sual, a sakin óiye de ílla tuinna mesal lekí do. Fañs lombor sual buijjó? Sówan Arkanor farar nam ar sówan maincór nam lekí do.